Félix Burgo, M.A. Bueno, vamos a ver el Christopher, por favor lo haga lo más lento posible porque hay niños para que se den cuenta de cómo lentamente sube por lo alto de estos coches. Venga, vamos a ver. Vamos allá, Christopher preparados. Listo, acción, aplastamiento de los coches. ¡Fantástico! ¡Vean qué cabello! ¡Sí, señor! Cuidado que factura la caravana de Caravana.